ashabe kalum dannawan fashafiye Amir ibn Aqwa radiyallahu anhu warar reet kollem vidaluwa befule kale faanonge mi reet lentakun algon mennan etikolen iwalam vinuntoy datur matiga warbali filwaluma hivwaru ala kollu mattaka waqtun Amir ibn Aqwa radiyallahu anhu hida vidaluwan fettevi hidaya ki saray bahuge lemuge nota lawage bawatin irangalu lawa waran aadage reeti ragiga kiyecce kiketo vidaluwani Allahumma lawla anta mahtadayna ولا تصدقنا ولا صلينا فأنزلا سكينة علينا وثبت الأقدام إلا قينا وإن اليهود قد بغوا علينا وإن أرادوا فتنة أبينا الله أكبر ريتي لوين هنونتو ما نيكي كباتو أنهن كجيكي صفة كفكانو أنهن كافرين كادميهم بدلوا ما يديتري قوفي شعور تكنون rala mastuwa echisa nube kankama goale ve echennon adi kiyetto ballawa ebe fulon lawa vidaluwa gota algon menge phd naggawan tibbawa ilmu warin lawa vidalu gota hori tafatu kanti ebe fulon ballawa e zamanuge taqwa verina mi zamanuge deen veri ilmu verina hori tafatu Amir ibn Aqwa radiyallahu anhu vidalone Allahumma hadwa bad kore viras kalako لولا أنت ما اهتدينا إبرز كلام قال من تدمغنو دكوينا ما ألغن مني تدمغ لي بيجن بابيك مغانويه ولا تصدقنا ولا صلينا نمادك الزكاة دي هذا بيك مغانويه فأنزلا سكينة علينا تمام من جمعة إبرز كلام أريهم إبرز كلام حضرتهم مدمولي كما سكينة بابا لفان ديوي وثبت الأقدام إلا قينا دشمننا بدل واحدوغا على منجة فاتل تثابت كود دفان ديوي يهودي انت ممجة مچ بغاوة كوفيه إبا ميهم فتنة ويري كما كان إدي كم وقتك أبينا تمام منجة فتنة إنكار كراهوشيم هم يفدا ميادو ألغن منبس ألغن منجة دينا مدوغا ألغن منجة ما نبي صلى الله عليه وسلم جنستفي ما شريعة مدوغا بايكم هم فتنة ويري كرام مسيح كرافيهم ألغن سبناني أبينا إنكار mifada riti lawai befulum vidaluwi miyakun eggotakavves tiyan evves befulakan alugandan hiyen nowe migen alugan men mi adu ahmun da kala alugan men terega mi kiya deve kala lawa hudda kamad dalilu evves befulakan liben hene di nudanna jahilaku tandornege mi hakwes mi len kiya faka lawaya music halalu kamakan nubunan adihama ya eggota ya ekuga rasulullah sallallahu alaihi wasallam ge hayapulga hem mawqifen algon men handan kollenje rasulullah sallallahu alaihi wasallam mi mingada lawa vidaluma ashabe kalna hudda devwa fawairu algon men engije arabinna ki evves halega lawaya music ga mashhur baynu lawa kiya music kula ekamuga ma molti getta danna baynu adikiye mi duniyega e zaman wani music ga war daru mingadega hama ekani tare nuwata dummaye fumelun nuwata detin kambar dama fa innecce gawara kuda gotaka kottadon kahala music ekam yes haram korevevi adi ashab bekalum musican ula vidalu wala veki swara kurkur waran aadaage riti mana himene echen ehvima e mingadun algon men nuwane beruwagen ballawa rasulullah sallallahu alaihi wasallam ga ashab bekalum kalege fana ko khandak hangorame tayyar o mattaka khandak konno mun gendiyaro e bura masekkatu ga be fulum banduha hunu kama ekuga masekke kuram ndiyaruga insana warubali ve fuhi wegen wes eenaya nuba echen hitan ara gohe vedana masekkatum fila kala khiyal hatu wadana ekam ballawa e algon menge hal honnaga ekam ashabe kalunge iman kama be fulunge ikhlas tarikan hama kodde kalima imwes ansoriya be kalum banduha hunu kamuga banduga hila bandegen wa haluga yo bodu masekke kurawun diyarus vidalwani rasulullah sallallahu alaihi wasallam hippulu hamma jassawade ummattaka nahnu alladhina bay'u muhammadan ala aljihad ma hayyina abada manai timam be kalunni ma nabiya muhammad sallallahu alaihi wasallam ga amma chabaytu hippogagin tibi baykime duniyaga diriti biha hindako allah ga mawga jihad ko dina kuriyarun hoda din mattaka kiha furi hama bahitto migen dalilu libeto hama migen dalilu hama nagam videtto lawaya music halale mige jawab ga rasulullah sallallahu alaihi wasallam kige to hadis fulu koreni ekalega fanos bas fole vidalwi filikole hama ko riti ibarate vidalwi allahumma la khayra illa khayra al akhirah faghfir lil ansar wal muhajira
hadwa bodu kore viras kala ko haqiqi hewkam wa haqiqi diriulumaki akhiratuge diriulume mi lobueti muhajirunna ansorina muhajirunge fafa fussawan deve kiyagen me nabiy sallallahu alaihi wasallam dua korebe ekamako ebe fulun islam deenattaka deen kuriyeru mattaka allah russawa ekalange zikru himenigen wa kalimatake kima miedu algon munge teren na'udhu billahi wa yakum mihun nas molani shaytani wahshi fahish fajir nubakan tattak ei halalu kamekam gahada adi evvura boda me nabiy sallallahu alaihi wasallam akale gafanu sahabinna ki efada nuba da'wat devvi baikam buna emves haliga rasulullah sallallahu alaihi wasallam muli haya polum ves music essevi kam music kuluvi kam ingen nettaga yon huriha bawar hadis takaichi saki ei haram kamekam kandaligen soriha ko vidalu fa wa bas fulutaki hamaya ko kaavenige munasabatuga مرحبا کے کلمہ کیوں مکیوس حدکم اگتو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم عائشہ رضی اللہ عنہا افد کلمہ وداعوما کاوین یک رنگلو کلمہ مرحبا کے کلمہ اتیناکم فحیونا نحییکم وداعوی مرحبا تمام می مرحبا کی آشے اگو تکوس اے دم فیرنگ اندگن دین قرآن کنتو گواہ کے نو کینتو ہیوانی دے لوبی ورین لوبی امکی حرام کمنو demafiring e demafiring ge haqqu ekak wanakan ada kurumaki haram kamennu adikiyetto ei insani fitrat ei sadaqate ei khairate demafiring ekak wanako ge hajata ekak wanako ge beenun engigen ekak wanaka kattaka lobi dinu maki ei rangalu kamen ekamako ewahakata nukume huluwashiga kiyato evesmiyako la ilaha illallah එක්ගොතකවස් නේගේ බුද්ධිතක කිහිනෙක්කම වෙෆමි හොන්නණී කියේ හැම එකනි ලෝබිවාති අඹිමියා සමාසා කුරන් එකනිතෝ අල්ගොන් මෙන් බේනුම් මණි එවර බොඩිත කන්තවස් කුරන් බේනුම් එකම කොයිකි මගුමතීග නූනියා බාසාරුමතීග දක්කා එච්චෙත්තෝ දෙමෆිරින් දේතරක බෑවර කන්තත්ත කුරවේ සිර්රුම් වගක් කුරා කන්තත්තක එනුන් ගොතකෙන් හලාලන් උන් එම්විම දෙමෆිරේ ಕು කෑවෙනි කොග්ගෙන් මගුමච්චන් නුකුමේ එමිහුන්ගේ ලෛලතුල් අරූස් නොත හනීමූන් හදන් තිබෙජ්ජිය කිනතෝ වානි ඉබ්බස් ආදම් ගදරේ කො එකම් හුද්ද කුරානතෝ දලීලු ගෙන්නම් බීනුන්තෝ මෑ රසූලා සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලම් කෑවෙනි කොරබ්බාගෙන් බේ පුලාගේ අමිකමල ගාත වඩාගෙන නෙවි නුන්තෝ එහෙවි මල්ගොන්න කීවෙන්තෝ මජීදි මග්මතික නොවෙවෙම්බි මිහිරි ඉන්සානු දලීලු නගාගෙන නුබෑ කන්තතක මගහෝදම් බා කන්තතක නු රසූලුල්ලාහි සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලම අස්හාබේ කොල්නකි එව්වුරේ මා මුරුවෙතේ මා විස්නුන් තෙරි මා කරාමත් තෙරි බං එහෙම්බි මා අලගොන්න මේ මුස්ලිමුන් නකීවෙස් ලදු ගන්න හඩි උතුරු කන්ත අලගොන් මෙන් කියනි ඒ මීහුන්ගේ කුරිමතිග බයික් කන්තතකි රංගලු කමේ ඒ වකි දායිරායක වකි තනෙග්ග එහෙම යම දෙමෆිරින් දේතරේගේ මසල්ලත කීවෙස් එදෙ මීහුන්ගේ දොයිබ්බකි රංගලු කමෙන් අලු කමෙන් එහෙන් නමොස් සිර්රුම් වග එව්වෙස් සාලේගතිය බේෆලුන්ගේ ડોක්ටරුන් කරවා හෙනන් නු අඩ්ඩිය එත ගවමෙගේ කියවා කුදින් කුරිමතිග අංගන්න ෆිරහෙනුන් එක්කොගේ ලෝබි වාති මයිද මේ සමාසා කර සමාසාගේ කිතබ් වත්තර හොන්නක ඉගේ තොමීනේ නු තියබේෆුන් නංගි වඩා ගන්නවා මීහුන් ඉන්ටර්වියු මීහුන් ෆෝන් කොෆ මිෆද බය මීහුන වාහක දක්කා බලගති මම්මයා බප්පයිගේ ලෝබි හේබුනීමස් ලෝබි හුත්තේ ලෝබි කරවේනේ මා රසූල්ලා ලෝබි කරවි මීහම ඉස්ලාම් දිනුගේ දලීලු තක මෙහොන්න මී වරම් වියානු දා නුරක්කාතරි බිරුවරි මර්හලාදක අලුගන් මෙන් කඩතු කරම් මිදනි ඒ ඉස්ලාම් දිනුගේ හකීක නුදන්න අදී asluga lavaya music ki kochekkam ves nudanna mihun faadu ge wahaga dakka ba mihna kuraifa hunna bogos kantatta salama kurmattaka masakke kurairu algon men visnanje hena rasulullah sallallahu alaihi wasallam ge hidayata ma sahabin ge akhlaq horiga ballawa al imam ahmad rahimahullah ge arihuga abu hamid al khalqani ya beflak wadagen dannawani e imame hitta madumoli kurmattaka ನರಕಯ ಸ್ವರ್ಗයේ ವಾಹಕ ಬಯಾನ್ ಕೊರೆವೆ ಮರುಮತಿನ್ ಹದಾನ್ ಕೊರೆವೆ ಹೇಯೋ ಕಲಿಮತಕೆ ಮಿಬಾವತು ಗೆಳೆನ್ ಕಿಯಾ ಹಿದ್ಮಕಿ ಕೊಂಕಾಲ ಕಮೆತ್ತೋಯ್ ವಿದಾಳವನಿ ಕೊಂಕಾಲ ಕಲಿಮೆ ದನ್ನವನಿ මෙවැනි වත්තරේ කලිමක විදාළුවාශ අබු හාමිදුල් ඛල්කානි විදාළුවනි إذا ما قال لي ربي أما استحييت تعصيني وتخفي الذنب من خلقي وبالعصيان تأتيني الإمام محمد رحمه الله وقتم විදාළුවි කීකේත අදි විදාළුවාශ අනෙක්කවස් විදාළුවි මානේකි
එකවන්ත අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලාගේ හදරතුගා තිමන්න හුට්ටෙන් ජෙහෙදුව ඒ වගතුකොළ හඳුම කොල්ලාෂේ අල්ලාහ්ගේ හදරතුගා හුට්ටේ වගතුගා ඒ ඉලාහ් තිමන්නේ සුවාල කොෆිනම කලේ තිමන් ඉලාහන් උරදි තිමන් ඉලාහ්ගේ අලතකුන්න වගෆාෆ කොෆා තිමන් ඉලාහ්ගේ හදරත එම්මෙන්ගේ කුරිමතිගා අන්න ලදෙන් නුගනේ මිහෙන් අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලා වහී කුරබ්වා ෆිනම කිහින තෝය හදාන ලෙමුගේ මානෙකි ඉමාම් මුහම්මද් රහිමහුල්ලාහ් ගඬු වරබ්බද වඩාගෙන දොරු දෙප්පෙවි ඒ ෆෝගේ අබූ හාමිද් අල් ඛල්ගානි විදාලවනි එකලේගේ ෆානුන්ගේ කීරිති කුරුමුගේ අඩු ඉවිගෙන් දියයි මී තක්වාවරින් මී මුස්ලිමුන් මී මුමිනුන් එබෑමිහුන් ෆූහි ෆිලෝ මට්ටකාවස් එබෑමිහුන් හිංගම ජස්සාලු මට්ටකාවස් විදාලවනුනි අඩුවහා උලේලෙ මකී ලවයකි ඒ අල්ලාහ් මතින් හඳුම කොද්දේ ආඛිර මතින් හදාන් කොද්දේ අඛලාගා සුලූක් දස් කොද්දේ රීති ලව මිනුම් බාවතගේ ලවයකි එව්වසාලෙගා මිදීනුගා හුද්ද ඉච්චනු එහෙම වීම අලගොන්නන බයාම් වකින් එදී එම්මහ දලීලු තකුන් මීගේ හුකුම් වරෆරි හැමෙන් එංගිච්ච අලගොන්නගේ වාහක කොළ කුරු කොල්ලුමගේ කුරින් එම්ම ෆහනු කුතයන් අලි අලවා දාන එයි අලගොන් මෙන්න උෆෙදේන සුවාලේ එහෙන් නමස් හුරිහා මුස්ලිමුන්න අලගොන් මෙන් එම්මෙ اعتقادك يقين كرن جهه كمه الله سبحانه وتعالى إله ألتكنن إذس كمه باولوا أمر كروا نهي كروا شرع كرواني إكمجا وربّد حكمة واتي إله باولوا كم حكمجا وربّد حكمة وي أديكيتو حكمة تكوي إهنا مويس حكمتكي බයෙන් මිහුන ෆාලුක ෆෙන්නන් ඔවදාන අනෙබ්බෑ මිහුන නොෆෙනිදාන ඉච්චි එහෙම වීම මුමිනෙක්ගේ වාජිබකි අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලා අමර කුරවම නහී කුරවම රසූලුල්ලාහ් සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලම් කමකන් අමර කුරවවා නුවත කමකු නහී කුරවවා ෆිනම ඒ හික්මතන් යතිමාදුනකෝ හික්මෙන් ඉගෙන් දෙන් හොදු මට්ටක තක්ලීෆ් තන් උෆුල්ලා නූලේ වගුතුන් කියමම් මුමිනෙක්ගේ වාජිබකි අල්ගොන් මෙන්ගේ මි කොෂි බුද්ධිය ෆහරිග්ගා ಹುಕುಮೆಗೆ ಹಿಕ್ಮೆನ್ ಓದಿದಾನ ಅಲ್ಲಾಹ್ ಸುಬ್ಹಾನಹು ವ ತಆಲಾ ನಮಾಜ್ ವಾಜಿಬ್ ಕೊರವಿ ಕುಂ ಹಿಕ್ಮತ್ ಕಟ್ಟಕಾತೋ ಅಳ್ಗೊಂಡ್ ಮೆನ್ ಕೊಳತ್ತಿ ಬೆರು ಕೂಕೋ ಸಜ್ದ ಕುರಂವಿ ಹಿಕ್ಮ ವಿಷ್ಣುನಸ್ ನುವಿಷ್ಣುನಸ್ ಅಳ್ಗೊಂಡ್ ಮೆನ್ ಜೇನೆ ಯಕಿಯಮಂಬ ಅಲ್ಲಾಹ್ ಸುಬ್ಹಾನಹು ವ ತಆಲಾ ಕುಂ ಹಿಕ್ಮತ್ ಕಟ್ಟಕಾತೋ ರಾಬಿಮ್ ಹರಾಮ್ ಕೊರವಿ ಇಹಾ ಫುರಿಹಮ ಇಹಾ ಹಿಂಗಮ ಜೆ ಎಚ್ ಹಿಕ್ಮ ಅಳ್ಗೊಂಡ್ ಮೆನ್ ಫಾಳುವಾಂಗೆ ಬೆ ಫಾಳು ನುವಿಯಸ್ ಜೇನೆ ಕಿಯಮಂಬ ಹಮೈ ಫದಾ ಅಲ್ಲಾಹ್ ಸುಬ್ಹಾನಹು ವ ತಆಲಾ ಕಿ ವೆಗೆಂತೋ ಮ್ಯೂಸಿಕ್ ಮಿ ಹರಾಮ್ ಕೊರವನಿ ಮಿಹಾ ಬೋಡ حلال كرامي هنا يكون كرامي يكون متى كوفا فنوفما رسول فنوفان كما رسول الله صلى الله عليه وسلم قال كيف بجنتو شك بسني إيجا بدو أجن وا حكمة نودا حكمة تكفان إيه نمويس باي مي هنا يكون ويسندان بنا ويسندان ويسنونس نويسنوس مؤمن جواجبك سمعنا وأطعنا أدوها كي أمانغتم الشعار وفدو إنهم إبسكوتنو إهني ألقون من الله رسوله حضرتهم أن ඒ ඉලාහුගේ අමරු ෆුලෙන් අවමුන් අලගොන් මෙන් යක් කියමන්නෝයි ඒගේ හික්මෙන් හොදන්ති උමකි ඛණ්ඩ එඩිගින් ඊමාන් කම අල්ලාහන් ඊමාන් වමයි කලාගේ කියමන් ගතුමා ඛිලාෆ් කම එහෙම අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලා හිකරන فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا في انفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما الله سبحانه وتعالى حكرا فلا وربك لا يؤمنون الله غندي الله سبحانه وتعالى حكرا كليفان غير رسكلانගේ غندي وحي كربمه إباميهم إيمان بكم قانوي حتى يحكموك فيما شجر بينهم إباميهم جمدوغا وفي ده خلاف تكا دبس ونتكا أولون غرا كنت توغا ما الرسول صلى الله عليه وسلم مخاطب کو كليغ فانكي حاكمك كمغا هدا كليغ فانو كندالوا نيموا غوين اي إباميهم هيتكن همجه وفاوا غوتكمغا دكي إفس وندغولا كانوا دكان قبول كفم الدان إفس ميكو إيمان بكم نوانه هم بما ميوزيكا لويا مدوغا رسول الله صلى الله عليه وسلم کے صریح بس فلتا اتبور عبارات او مفهوغا مؤمن وجيا ابسيتوغا داتي كمن نتي هينغم جهيگم مكان قبول قران جهين هنوم وجيا اميهاගේ ඊමාන් කමුගා මස්දලේ ඔලනි رسول الله صلى الله عليه وسلم කමුගා حكم قروا حكم كدوا فواغوي algon men jehena قبول قران එහෙන් නමස් මස්දලේ නු ලවයා මියුසික් නුවත මියුසික් حرام වෙගෙන් වනි كون حكمت كتكاتو بيلمكي اغوتون سلف صالحون غاريهم اصحاب بيكلون غاريهم
mi hikumen engen ebay adihama hemme ebe fulum wara furihama namuna en algon men dakkawa fawani hikumen nenguna sallallahu subhanahu wa ta'ala kiyam wanje hene kamuge mi manhaja mi usuluge matiga salafus salihun diri uluvvi ebe fulum rasulullah sallallahu alaihi wasallam ge basfoltaka kirte qur'ana diinuge shar'i usul taka eggota amal korevi migota hikumen engunas engijjiya wara rangol nengijjiya kiyamangatu miga wara furihama misalen ilmu ri bayan korwa fawe wahir ibn rafi kiya ashabe kala ko vidalwani nahana rasulullah sallallahu alaihi wasallam an amrin kana lana nafi'a rasulullah sallallahu alaihi wasallam timam be kalunna nahi korwa mana korviye kame e vyafarige bawate ei timam mena faida hori kameke Allahu akbar wahir ibn rafi udalan timam mena faida hori kame rasula mana korveviye kine to hadani midalwani wa tawa'iyatullahi wa rasuluhu anfa'u lana en namaves allah rasula kiyamangatun timam mena ma faida bodega mi wanjena mu'minege shi'arak algon menna riba haram ehem vejji algonu gege dihbara buriya nufulunas riba nuka riba nunaga algon fan jifdi ngade gawlege maruwegen di ma heyo kambur algon men haram baawr kan tattake misala kan nuata bayik kan tattake ei algon men hawa nafsa eggotan huri kam ekkamu gavis algon men deke goto algon men beenu waguda khilafa hori namas mu'mineki ufalaikuga hingama jigen allah rasulaga amru fultaka kiyamam bami em mi mawduga baawr ayataka hadis fultan onnaka barde fawakan tibe fulunnan inge enamas kurgotaka mu'minaku wanjeheni allah rasulaka mekkanali mekan taslim qur'ani ehm wima evve salega music instrument ta music kule samanu tan haram wima ekan qabul nukuram wegen ekam bahana hada allah subhanahu wa ta'ala sha e ilahuge ahkam taka deenuge masala taka faadu kiya misalu jahad maki mu'minunna hudda wegen bakamen e bay music kulun terin nuwata music halalu kamuga jadal kura bay mihunge kiban fene mi kala hitama wari kantatta rasulullah sallallahu alaihi wasallam ge sariha ibaratu music samanu harame kiya dini manuni bunadewni mai fennan ovvesoma tihem vejjiya den duni sufa sufi gowa ada vajehe ada gasele ada dorleppe ada miartavis haram wane nune la ilaha illa allah kum buddhiya kuntomi visnani haram wanje echisa haram wanje he goi allah rasula mi bunadeni kalange allah ge ale algon mento ingen jehni duni ge adu haram ka vajehe adu ehum haram ka e haram nuima ege wahka nai ekam music kulumattaka hada fahunna taraya bera bongoya dummariya miechi hitan haram kurevvi allah subhanahu wa taala haram kurevvima eyalgon menattaka eggotaki hemvima evves halega tima amilla buddhiya kantata qabul nukur mattaka allah misalu jaha kalange dina misalu jahid maki hudda kamennu adiki wagutun kiyamangannan jehen hemvima rasulullah sallallahu alaihi wasallam ge ashabe kalunga arihum musical haram bi hikma barag dawar riwayat takun engin ebay ya hikmataki musical awaki allah subhanahu wa ta'ala handuma kurma e ilahu kiyamangatuma e ilahu ge dini wajib takagen amal kurma miha mana kuraach allah ge dhikrun ala ghafil kuraach allah subhanahu wa ta'ala ge dinu ge wajib taka rakkateru miha mahrum kuraach dini kanta takam miha we magu huras kuraach miha magu mana kuraach ehem wima allah subhanahu wa ta'ala ekam mana kurabana hi kuravevi mikan ashab bekalum istinbat kurawwa nota nangwa fani kochakun toras allah subhanahu wa ta'ala ge bayan bediya wahi basful luqman surat ge hawana ayat wa minan nas man yashtari lahu al hadith liyudilla an sabilillahi bighairi ilmin lahu al hadith musica lawa ghafil kurwani vivahaka mibahu liyudilla an sabilillahi ichke allah ge magum mistakun huttuwa ichke mistakun magfuradda ichke mi ibarat adi eichki allah ge dina furasar ko malame kurmattaka beenun kura eichki ehme ma ashab bekalum ebe fulunga arihum bawar riwayat waridu gemve music ke nurakka terikama mi haram wanji he eichkama mi ge hikmata be hegotu ishara kurwa egotu abdullah ibn mas'ud radiyallahu anhu bidalwani al ghina yunbitu an nifaq fi al qalb lawayaki hituga nifaq falwa eichki
لويكي هيتوغا نفاق فلوا اچكي اهن روايتك كلك فان ودال فاني الغنى ينبت النفاق في القلب كما ينبت الماء الزرع والذكر ينبت الايمان كما ينبت الماء البقر فندني ما بيمون غوام فلا فدان الله ذكر كرمون ايمان كما ديرون لبه هيتوغا ايمان كان علاوه هما افدان بما فندني ما غسفلا فدان لويا ميوزك كسبون هيتوغا نفاق افده عبد الله بن مسعود رضي الله عنه بدالواني هما يفدان عمر بن عبد العزيز رحمه الله وسبيدالو فاوي اعتبار وري علم وري رسول الله سلفون ಗೆ ಅರಿಹುಂ ಸಲಫು ಸಾಲಿಹಿನ್ ಗೆ ಅರಿಹುಂ ಸಹಾಬಿನ ತಾಬಿನ್ ಗೆ ಅರಿಹುಂ ಎಂಗಿ ಗೆನ್ನೆ ವನಿ ತಿಮಂ ಬೇ ಕಲುನ್ನ ಲವಯ ಮ್ಯೂಸಿಕ್ ಕಿ ಹಿತುಗಾ ನಿಫಾಗು ಫದ್ದಾಯಿಚಕ ಹಮೆ ಗೊತ ಅಲ್ ಇಮಾಮ್ ಶಾಬಿ ರಹಿಮಹುಲ್ಲಾಹ್ ಗೆ ಅರಿಹುಂ ಮಿ ಬಸ್ ವಾರಿದು ವೆಗೆಂಬೆ ಎಫಹುಗಾ ಹಮ ಮಿ ಮೌದುಗಾ ಅಲ್ ಇಮಾಮ್ ಇಬ್ನ್ ಕಯ್ಯಿಮ್ ರಹಿಮಹುಲ್ಲಾಹ್ ಇಸ್ಲಾಂ ದೀನು ಗೆ ಬೊಡು ಇಮಾಮೆ ವರ ಸರೀಹ ಕೊ ವರ ಸಾಫ್ ಕೊ ಬಯಾನ್ ಕೊ ದೇವನಿ ಕಿಹಿನೆತ್ತೋ ಹಿತುಗಾ ನಿಫಾಗು ಫಳಾಗಿನ್ ಉಫೆದೆನಿ ಎಗೊ ಬಯಾನ್ ಕೊರವ ವಿದಾಳ ಫಾವ ಬಾವರ್ ವಾಹತೌಗೆ ಕುಡ ಕುಡ ಖುಲಾಸಾ ಕಲಾಮಕಿ ಲವಯಾ ಮ್ಯೂಸಿಕ್ ಕಿ ಹಿತುಗಾ ನಿಫಾಗು ಉಫೆದ್ದುಮುಗೆ ಖಾಸ ತಾಸೀರ ವಾಯ್ಚೆ ಎಹೆಂ ಬಾವರು ಫಾಫತಕ ಖಿಲಾಫ ಲವಯಾ ಮ್ಯೂಸಿಕ್ ಕಿ ಹಿತುಗಾ ನಿಫಾಗು ಫಳವಾ ಹಿತುಗಾ ನಿಫಾಗು ಫೆದ್ದುಮುಗೆ ನುಬಾ ತಾಸೀರು ಎಕುಲೇಗಂ ವಾಯ್ಚೆ ಎಹೆನಿ ಲವಯಾ ಮ್ಯೂಸಿಕ್ ಗೆ ಸವು ಕೀರ್ತಿ ಕುರ್ಆನ್ ಕಿಯವುಮ ಎ ಅಡುವೆಹುಮ ಏಗೆ ಮಾನೆ ಮಿದುಗ ತದಬ್ಬುರುಕೋ ಏಂ ಅಮಲ್ ಕುರುಮಂ ಇನ್ಸಾನ ಮಹರೂಮ್ ವೆಗಿಂದೆ ಸೌಬಕಿ ಅಲ್ಲಾಹ್ ಸುಬ್ಹಾನಹು ವ ತಆಲಾ ಗೆ ಕಲಾಂ ಫುಲ್ ಕೀರ್ತಿ ಕುರ್ಆನ್ ಎ ಇನ್ಸಾನ ಅಮರು ಕುರನಿ ಹುರಿಹಾ ಹೇಕಂ ತತ್ತಕ ಮುರುವತ್ತರಿ ಉಮಂ ಅದಬುವರಿ ಉಮಂ ಅಖ್ಲಾಕ್ ಇಖ್ತಿಯಾರ್ ಕುರ್ಮ ಇಫತ್ತರಿ ಉಮಂ ಇಜ್ಜತ್ತರಿ ಉಮಂ ಹೇಕಂ ತತ್ತಕ ಅಮರು ಕುರನಿ اي الله سبحانه وتعالى كلام فل هم يفدان لويا ميوزك اي شيطانا کے كلام اي شيطانا کے قرآن اي قرآن اس امر قرآني نباكن تتكا اي فتركن دو كلن زينيا فاحش عمل تكرم مستوى اچ سديما نباكن تتكن اراغتما مي دے کلام اللہ کے کلام فل کیرت قرآن میوزک لو شیطانا کے می فاحش کند ಶೈತಾನಾಗೆ ನುಬಾಕಲು ಶೈತಾನಾಗೆ ಮಿ ಅಡುತ ಮಿ ದೇತಿ ಮಿ ಎವ್ವೆ ಸಾಲಿಗ ಮೂಮಿನೆಗೆ ಹಿತುಗ ದುವಹಕು ಜಮಾನುವಾಣ ದೇತಿ ಕೀರ್ತಿ ಕುರ್ಆನ್ ಹಿತೆಗ್ಗ ಹಮ ಹಿತುಗ ಮ್ಯೂಸಿಕ್ ಅಲವ ಎವ್ವರಂ ಮಿ ದೇತಿ ಜಮಾನುವಾಣ ಎಹಮಿ ಇಮಾಮ್ ಇಬ್ನ್ ಕಯ್ಯಿಮ್ ರಹಿಮಹುಲ್ಲಾಹ್ ವಿದಾಳವನಿ ಮೀಹಕು ಕುರ್ಆನ್ ಕಿಯವಾ ಕುರ್ಆನ್ ಲೋಬಿ ಕುರಾ ಮೀಹಕು ಮ್ಯೂಸಿಕ್ ಅಲವ ಅಡು ಹಂ ಫಶಾಫಿ ಮು ಎ ಕುರ್ಆನ್ ಏನಗೆ ಹಿತುಂ ನುಕುಮೆಗೆಂದಾನೆ ಅಲ್ಲಾಹುಗೆ ಹದ್ರತುಗ ಆಯತ ಶಕ್ವಾ ಕುರಂ ಫಶಾನೆ ಎನಿ ಶೈತಾನಾಗೆ ಕುರ್ಆನ Allah subhanahu wa ta'ala kalam fula mi deechaki en hituga jamawana deechanu mi deechaki evves haliga en hitaka kariwana deechanu ehbima lavaya musicuga shaytana awani lavaya musica mastuwa ichissa raya fahish uriya kantata ka gulumbadhe kurwafa egotun al-imam ibn qayyim rahimahullah vidalwani musica lavaya raya mastuwa ichissa mi deetige meduga shaytana awani lobige aqdu kurawwafe ಲೋಬಿಗೆ ಅಕ್ದು ಕೊಫ್ಫ ಮಿದೇತಿಗೆ ಮೆದುಗ ಶೈತಾನವನಿ ಲೋಯಬ್ಬಾ ಎಕ್ವರಿಕಮ ಅಖುವಂತಕಮುಗೆ ಗುಳುಂಬದ ಹೆಕುರುವಾಫ್ ಎಹಮಿಯ ಮಿದೆ ಇಚ್ಚಕಿ ಏಕತಿ ಅನಕಚ್ಚ ದುಹಕುಸ್ ಬೇವಫಾವಾನ ಇಚ್ಚನ್ನು ಮ್ಯೂಸಿಕ್ ಬೇವಫಾ ಎನ್ನುವಾನ ಮಸ್ತುವಾ ಇಚ್ಚಿಸಗ ಮಸ್ತುವಾ ಬೇವಫಾ ಎನ್ನುವಾನ ಮ್ಯೂಸಿಕ್ ಕಷೆ ಮಿದೆ ಇಚ್ಚಕಿ ಗುಳಿಲಾ ಮಿಹಿಫವಾ ದೇತಿ ಹಮ ಎಗೊತು ಮಿದೆ ಇಚ್ಚಕಿ ಎಮ್ಮೆಹನು ಬ್ಯಾಕಂತತಕ ದಾವತ್ ದೇತಿ ಮ್ಯೂಸಿಕ್ ಕಿ ಈಮಾನ್ ಕಮು ವಕ್ಕಂ ಕುರ ಮುರುವ ಬಾ ಕುರ ಬುದ್ಧಿಯ ವಿಷ್ಣು ಹಲಾಕು ಕುರ ಗುರಿಹಾ ಫಾಹಿಶ್ ಕಂತತಕ ಶಹವತುಗೆ ಎದುನ್ ತಕ್ಕಕ್ಕುವಾ ಇಚ್ಚಕಿ हमें फदा म्यूजिक की फाजिर फासिक कंतत कमा दोगवरी कमा अदावतर कमा नुबे कंतत मी होंगे ही तवार तकुरा इचके ए म्यूजिक लवे की मस्तुआ तकती के लोबी वेरिया ए मस्तुआ तकती के एकवरिया की ए जिने के फंडित वेरिया है कदे फानो विदाळवनी मी फदा नुबे इचकी एव्स हालेगा मुमिनुं या ಕ್ಯಾರಿಯಗೆ ಮಾನಿಚ್ಚನು ಮಿಯಾ ಕ್ಯಾರಿಯು ವಾನೆ ಗೊತಕಿ ಅಳಗೊಂಡು ಮೆಂಬಲ್ಲೆ ಮಾಹಿಂಗ طبيعة سلامة هن مروة تركن سلامة هن مون متيجا إيمان كما كيرت قرآن جه ريتي علي وجالا كم واميه كويس ميوزيكا لوادو هم فشمو مدو إيجا ترى ورنا مونغو سينا جه بدي فيلا دا مونغوس ألغون كوريوس نانجا فدا كودا ميوزيكا كون آدا جه ميوزيكا كون كوريا دامم ماتيوامم بدوامم إدا غتاغوس روكوامونغوس إنا الدنيا آخر ولا حساب جندا إتش ميوزيكا كي إهان وركا تريچين هم بيما එකමුගා ජීහිෆා තිබේ මීහුන්ගේ සීරත حالත බලාලි මාල්ගොන් මෙන්න ෆිනේ වර කියවුම රංගල تعلیم ಗ ಕುರಿಯರ ಮುಂದ ಲಜುವಾನ್ ಕುದಿಂ ಮಡು ಮ್ಯೂಸಿಕ್ ಫಶನಿ
hindi filmu takun nuwata algon menge divehi lavataka ichihin fashamun gos ekujayaka e aadaage music ki us kamuda ichkannuwe rokuwamun shaytanage maliga jehmun gos ena ki duniyega ena dekini ena ki aadaya khilafu mi hekama aadaage insanu ule gotan ule ka beenu mennuwe ena beenu woni hen duniyega awlen evves mi kan ihtiram kurme evves mi ka lobi kurme evves mi ko dakka waken adu hume khassa ko kirta qur'ana ki ena gada teri kamgawe efadami hun evves halega lawani wala ha qur'an jahakan ibbahin wan adike to kirta qur'an adu iwonos ewani musibata ka balaya kan undagulaka emi hun nakay kam ketteri nuwen e hisaba music ga sabum mi hun gossa wairu algon men ekan قبول كنوتا يبرتك كمغا بلنجه هم بما بايد دنا بيكلم فيداولو فواني السماع يورث القوم لو ادوهم نوتا ميوزك ادوهم مي يورث النفاق في قوم والعناد في قوم والكذب في قوم والفجور في قوم والرعونة في قوم بايد دنا بيكلم فيداولوني لو يا ميوزك ادوهم كي ابيگه هيتك نفاق وارت كرايچگه انبيگه هيتكوغا دوغويركن انبيگه هيتوغا عداوتركن انبيگه هيتوغا فاحش كنت تكانو با كنت توارو تكرايچكه اهم بما فهرغا ميوزك كولن تري نوتا لوا اهون تري هوردان مي هوريهانو با كان ان نوا مي هكوس algon mehem bonumun evves meflak hippulu hamaji hippulu nutanaus begen aitorab nukorawati evves salegga hurihamen evvaren nuwan ehem bima algon menge terega ebu ule lava kiya ehen namay fardu fasma du kura roda hifa dini bay wajib takan ada kura akhlaq rangalu mi hum ves ehin namois ena kiya lavaya ene aduha music ki halal wechennon adiketo ege sababun hama yaqinum ves min kommes bawate ge fahish ba kamakun salame be fakan hunnan ehem bima algondu ves dannan adi tibe fulum ves denna wada gannawane bay music kulun terinna ki hama namadu ko roda hifa ran ube ule mi ehin namois bay bodti fahish kan tagun salamate nuwe draga mastuwa ichihin duran hingajiya anghin kudinge fitunaga jihe egen salama vijja komme se hinnu ba kame gitara vette e worge nurakka teri biruweri echen ehem bima migen komme hen salama ban algon men je ega tun algon men balama hinga duniyege tarikha algon men ge music kulunge teringe halata bala iruga music ge tafatu wattaruta ege terega algon men mi music kulun terin amu kon ahamiyatu kan de mi rock and roll blue mi heavy metal black metal death metal mihingos mizu kemi ajab wattarta mige haqiqata meduga visnali ma insana ko haram war mimi migen gule mi duniyega miyadu mashhur ge mi ule mi huriha metal takaki huriha music takaki mige tafatu bhavet takaki mi huriha echki inge to mastuwa echisa guli la mehi fa hurichi mastuwa echisa guli la mehi fa hurichi waragina khasako mifada rock music tawga ule mi hunge hayata tibe fulum ballawa lawa emi hunge terega tibeni mastuwa ichisa raya zineya ichiga gelli halaku fati bimi hun liwatu ge fahish amalu mi hunge kurimatiga kurami hun e hadi huturu kantattaka riwajudi ekan kan zina ter kurumattaka duniyege media mase kurami ati abe funa suwalu feddan mi anika kun kalawa ke algon me muslimun ge wa ke nu he dakkan je ni mi duniyege ule bodti kafarun ge wa ka mi dakkani ehen namo singe to algon men dakkan je kamaki music kulun terin algon menge mi music kulun terin music alawa dasko ngulani kunta rangalu ei kafarun ge wahaka ehenu to wan music ki es kafarun ge ech muslimun ge ech no ehen namo algon menge mi music kulun terin namuna ekkamga balani ebami hunge imamun kamga ebami hum balani music ga mashhur fatibi music imamun Freddie Mercury kahala bodati imamun music ga نوتر ايمستين كادا مشهور ميهم هدي هتر فاحش عمل كرمون داميهم ميبا ميهم نكي ميهم غا امام هم بيما ميواه كالغون من دكن چه algon menge music kulun terin namuna ekkabalani emihun emihun lagot allani emihun kagot kani emihun ule gotan uleni ebe emihun dress kuragot dress kurani libasus lani ehmbima ege teren kuriyaramun tarakki wamun gos emihun naki mimihun ge diriolum magudakka baikam ebe emihun qabul kurati nunto ebe emihun bunefawa bastakaddaande nagulu koggen en amalu kuramun algon menge zuwanun eba ade hamami musica lavage tereng mikala fahish kantatta nun ituru evvara maanu ba kantatta go fedi fa bori misala kalgon demme me nankiyale mihunge naki liwat qurami mastuwa takichaki taketiga aluwati fati bimihu huriha fahish kantatta koggen e badita ko ga maruwe gossati bimihu ekamako
algon menge zuwanuge tereng eba mi hun fulo kura mi hun eba mi hun tabawa mi hun eba mi hun ge sunnat tak tabawa mi hun eya egotan amal kura zuwanun tabawaru fene ehmima mi music ki waran norakka teri daraje kan insana gendan te nifagu ki kuranto nifagu ge terengos kufra hamen insana genda ech music ki ehmima music ge terem mi death metal le mi kiya wattaru tagi ege sababun e music avwadegen gos algon menge terega mi divehi rajega sattan satta muslimu gawmuga satanic group fedifawte shaytanic music group miga kiya lavataka banditaka lentaka ki shaytanan alkan kurma shaytanan ihtiram kurma shaytana dek lobi mattaka kiya achi rala mastuwa takiccha kuga shaytana kuga qiyamat duha mahshar wagin jahannam edda buna dulum buna mi hunge bole mi hunge tere aus billahi min dhalik miha hisaban mifahish kan tatta gosfave adi algonda khabaru dingotuga mige mi death metal ga ulunu nuwata shaytanism ga ulunu mihako kujjaku bunadeni miba mi hunge terega sida timammen shaytanan alukan kurmattaka wagutu hadagen ubbati jahagen dillagen khushu khuduwa koga ikhlas tarikama ko madmadun tibe kalimataka eche kiya hadame hembima miba mi hum beenum wani miyadu music halale kiyagen ummatuga mikhala shaytani group tas ufadda ballawa mi satanic group ta mi shaytanic group tawga hamekan mi lavakiya bay nun ekamaku music mi ba mi hunge aslaki mi deenaki mi millataki mi madhhabaki kirti rasulay nun mi hunge imamaki mi bayan vediya khala shaytani mi emi hom beenum wani detuwegen ule aadaga insanu ule ulegen detuwegen ulen chen mihaga muruwat halaku gelli iman kam ki coach kamen nenge ehem wima timaga burusura biruweri gotakan hadaage tima dirule tantaga shaytani jinni shaytanuge photo taka echi takkoge echi san alukan kogge eya ekuge dirule mi hekkan dakkani hashinganuge etam mitan torufa bolt waluwa natu waluwage men biya mi hom ulen bani mi daraje shaytana mizukuge da zariyan algon men muslimu ummatan halaku kaffi ege tura music tere mashhur fa bay mihum Dave Mustaine kala Marilyn Manson kala mihum Allah ge ilahu anta kama medu inkar ko uluhiyya anta kama da'wa ko fa abati miechi gabulu ko mien iman wa mihum algon menge tere ga bole ehmbima tibe funu fen wada gannawan algon menge mi bayet anta ga bawa shota uga mi mihum ebu shoba sandoku ga nida shaytani me shaytana ga nishantaka ayna ge kalimataka e shiyarutan ufulumattaka masekkaku hadamun e bagende mi hisaban music insana magfurad dangendan ehem wima ilmorin vidalwani music ge terab wanna mi ha enay kinu rakka teri kamen hori mi he ena ege terab madmadum wadigen damun gosena nifaga hame kufra hame ena gen gostan ehem wima music ki hituga nifagu falwa ecche ehem namois huri ha men evvar noi namois ilmorin vidalwani kitamme kudakon adu hiyas meduminakan adu hiyas ginan adu hiyas musica lavaga emihe ko hissa la minbarakan emihe kan Allah subhanahu wa ta'ala ga wa'id haqq wegemme ehmima classical music nuwata aadaage music adwaha miha evves wa minan nasi man yashtari lahu al hadith miyayatu gamiwa vendeni azabu ge wa'idun kummes ware annan hame egota miga boduwa mun dawarakan nubawa mun dawarakan emiha ga macca wa'id bodu wegemme ehmima alugonu ga gandaka algon menge min qawmuge